Анаркозтә аппарат амедицинаҿы зыда ԥсыхәа ыҟам акәны иҟоуп, иара аҭахуп аԥҟарақәа раан, ауаҩы ихьаа ахҽразы. Ҳтәылаҿы ҿыц еиҭашьақәыргылаз ахәышәтәырҭақәа жәпакы рҿы иара ыҟамызт. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа раагара алыршахеит анаркозтә мыругақәа 10. Урҭ рахьынтә хәба аҭахоит ареспубликатә хәышәтәырҭа, хԥа Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа. Акака аппарат рыҭахоит онкологиатәи арԥҳачымазаратәи диспансерқәа. Агәыӡера иҟоу арԥҳачымазаратә диспансер ҳтәылаҿы изаҵәу хәышәтәырҭоуп. Аҿкчымазара змоу ргәабзиара ахьеиҭашьақәдыргыло рзы ихымԥадатәиуп ахәышәтәырҭаҿы ахатәы хирургиатә ҟәша ыҟазарц, иҳәоит арԥҳачымазаратә диспансер аиҳабы Џьамбул Копиа. Уи азы ҿыц иаагоу амедицинатә мыруга цхыраагӡа бзиоуп. Уаанӡа иҟаӡамызт ҳа ҳҿы ахирургический блок, сынтәатәила шьҭа абри аремонтқәа рынахыс ахирургический блок ҿыц ааҳартуеит. И убри иаҭаху оборудованиоуп абри иахьа иҳауа. Уаанӡа иабамҩаԥыжәгоз? Уаанӡа имҩаԥаҳгон онкологический центр ааны, аха ари ачымазара шыҟоу ала, иара атәы ахатәы амазароуп, избанзар иара ииасуа абацилла ииасыр ауеит азыҳәан. Анаркозтә аппарат аҭахын онкологиатә диспансер аҿгьы. Ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа зегьы ҳаззыԥшыз ауп, иҳәоит адиспансер аҳақьым хада Лев Аргәын. Уаанӡа аԥҟарақәа зегьы Ҳгәыӡератәи арратә госпиталь аҿы иҟарҵозҭгьы, аринахыс иҟоуп алшара ахәышәтәырҭа аҩныҵҟа амҩаԥгара, иҳәоит иара. Коллективгьы рызегь ҳара ҳазԥшын, акраамҭа ҳазԥшын, уи изы ҳаигәырӷьоит. Уажәраанӡа иҳамаӡамызт, егьырҭ амаруга иҳаман, аха ари уажәы иҳауз даараӡа иҳахәоит ҳусураҿы. Ахәышәтәырҭақәа реиҳабацәа иазгәарҭон мышқәак ирылагӡаны амаругақәа шышьақәыргылахо, анаҩс еиҭа иаарласны иаагахоит аԥҟарақәа раан ицхыраагӡоу алашарбагақәагьы. Усҟаноуп ахәышәтәырҭақәа рҿы ахирургиатә ҟәша ишықәнаго аусура ианалаго. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.